Selamünaleyküm arkadaşlar. Sportage, Kia Sportage 2015 model. Arka bagaj kapağını açtığında, kapattığında hep böyle bir tıkırtı bir ses geliyordu. Ben bunu araştırdım. Acaba nereden diye. Sonuçta arızayı buldum ve size de bunu iletmek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Sesi duydunuz değil mi? Kapatırken de yine aynısı. Bir tıkırtı oluyor. Şimdi ben bunu bayağı yok ettim. Evet, tıkır tıkır diye bir ses geliyor. Az bir parçalar daha var. Bu parçalarda şimdi ne? Bunu size göstereceğim. Dikkat ederseniz şurada siyah siyah bir parçalar yapıştırılmış. Bu beyaz olduğu yer, her yeri öyle onlarla kaplıydı. Şimdi ben bunları böyle çıkarttırdım. Bunlar hepsi bunların böyle işlerindeydi. Düşmüş. Bunların işlerindeydi. Buralarda böyle birikmiş. Ve şu kısımda da var aynısı. Fren lambasına. Burayı da şöyle açtıktan sonra şunların işlerinde çoğunluğu birikiyor. Dediğim gibi şuradaki dökülenler tabii ki bunun iki tarafında da var. Gördüğünüz gibi. Siyahların hepsini kırdım. Buraları işte böyle temizleyeceksiniz. Buralarda birikim yapıyor. Her seferinde vurduğunda tıkır tıkır diye ses geliyor. Şimdi az bir şey daha var. İnşallah onu da çözeriz. İşte dediğim gibi birkaç defa böyle vurup bilhassa şu arka kısmı kapıyı kapattıktan sonra şu üst tarafına böyle vurursunuz elinizle. Döküntüler oluyor. Evet, netleştirelim şimdi biraz daha videoyu. Bu sefer işte yavaşça kaldırıp şuraya biriken şeylere birkaç tane parçacıkları ben zaten buradan çıkarttırdım. Bunlar da bak işte böyle bir şeyler. Bunlar tıkır tıkır tabii ki her vuruşunda bir ses yapıyor. Evet, kolay gelsin diyorum. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz, beni de takipte olursanız tabii ki memnun kalırım. Hoşça kalın.